Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na, cov me hlub, tsis no ces kuv tus thob mus ua rau cov rau ris no na. Ua rau rau ris thiab ntses thiab ua raws dej loj na. Tau ib tug ntses txawv tshaj plaws no tus ntses no. Tus ntses no nej hu ntses dab tsi no? Yuav xav zoo nkaus tsev kub tab tsis yog thiab na yom. Bữa ngon của chúng tôi tối nay đây mọi người. Ai thèm không nè? Ôi dồi, con này to. Nhìn như thế này thôi nhưng mà thực ra thì nó to. Nej puas paub noj cov no thiab? Khoom toj siab na, cov no mas khoom toj siab na. Noj cov no, hau xyaw nrog cov no. Cov no nej hu dab tsi no? Peb hu zaub caj qaub no na. Cov no mos tiag tiag na, cov zaub no na. Cov zaub no xyaw cov no thiab mas ntxim qab tiag tiag li na. Tsis muaj dab tsi ntxim qab npaum no li na. Hauv no nej puas paub yog dab tsi os? Yog qhov qab dua ntais na yom, nej xauj seb nej pom tus dab tsi na. No ces yog kab ziam na yom. Tus no ces yog kab ziam na. Kuv tus thaub mas nquag kiag noj tiag tiag li na. Nquag mus yos hav zoov laij ub laij no laij ntses, laij kab ziam los noj na. Leej twg tau txiv nquag nquag mus laij ces thiaj tau noj na, tsis nquag mus laij ces cov no noj khov kiag thiab na. Yus poj niam xwb ces kwj deg kwj ha xwb tsis tau luag mus yos na. Cov kab ziam no los yuav yog nquag nquag khawb thiaj tau no, nyob tob tob na. Tshiab kawg li. Tus no tus laus, tus no yog tus laus. Kab ziam loj kawg li thiab rog rog thiab na. Tiam sis mas tsis tau los kom niag kuv ntshai ntshai. Toj siab qab dua ntais ces yog li no xwb, tsis muaj dab tsi qab tshaj li os. Nyob rau nej txhua leej txhua tus na, yog tias leej twg xav kom pom kuv so ua dab tsi no ces pab like đăng ký kênh rau kuv, txhawm rau kom nej thiaj pom kuv đăng ub no lawm tom ntej nej thiaj li pom na.